martanya mahita asiniro hamadiha mudo dami nasiyan di batamata do nasional Yesus Kristus Tuhan. Amin. Harta ni di batani ita imana tersura di buku panuliran Jeremia di turut sada ayat turut sada satu ayat 7 songo harta ni di batani. Idama na Roma akari sugut na Jehovah kumapadan baru tupinopar di Israel do tupinopar di Juda dada songompadan na hubay na julun na sida uju na hutak ang na sida na ho manayun na sida ruar siya na sila ape Diyos na sida do badan na hubay di hati piyahu harajan na sida niya na Jehovah ayon do badan si bahino kutub pinopar di Israel dung salpo angka arion na Jehovah Yehonok mapatik kutu bagasan ajar na sida jala surat tonok tu bagasan rohana sida asa aku gabi di mana na sida jala na sida gabi bangsok jadi dangbe podaan ni sa sahanan doanna manang doona Tuhan inay sumunod tadda hamu majakuba ay tum saluhut na sida tumanda ako sugot tole na net tole na magudang siyan na sida ni na Jakuba ay marpamua tido sugot rohak tidak hajahapan na sida jaladang dosa na sida ido sa anak topik ni truputon balga do kolong nirohan di bata tupor yun hamak kadongan na hinakulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus uido do kono ta truputon sada proklamasi taringot tu basa-basa di bata na luar biasa kacoman terlumo bima molotapuk kasian ayat sadai napabutohon dilihod di bata agkapadan na jajina na palas roha doon na patupon pagkirimon. Ikoning otot pa daw sulit hita hanak na hiamardusa na nga dong kita na so hiamardusa. Jalata ay do na hati ala ni dusa na tamahin. Mga ay do hita sa tutikyon ala ni dusa na tamahin. Sumonido bangsa Israel ima na likuar di Turpukon na di utara do na di selatan di zaman di masa ni panurirang Jeremia ala ni dusana na masay balgay nung lulam na sigadang di botobe manguna kung lomo ni rohan ni mata jalatung subuhi bitad doon na sida bangso ni libata na sida nung magopo songon bangso pamilito ni alani do molotida di bulok kon na sida di paserak kon di bata na sida tu babel tu asur masehat ci ay sudi bangso paleahon bangso Israel paleahon na sida siyan bangso na terpilitian siyan bangso na hebatian siyan bangso na disiganihinan, siyan bangso na terkemuka, alay gabi bangso na terhina, bahkan bangso na paling diremehkan. Hidupin na si Papa Adong Ide, asa olodo, so parputar ni padati, na moray buido gabi pugos, na leay buido gabi marsangap, na sangapi buido marlea. Hidupin na si Adong so parputar ni dan ipadati dong uli sinit na marupani. So muli dong bangsoy, siyan bangso na hibatian, siyan bangso na disiganihan, gabi bangso na liya marputar. Gabi hati na siya. Alay gabi sada na luar biasa siya terbuka marhiti panurirang Jeremia, dia mayak kadongan sada baritalas ni roha na luar biasa. Ido na taida jalan nata jalo si trupuko. Ternyata dihamak kadongan dang lomoro hane di bata songoni bangso na pinili ne dang lomoro hana dileay
dang lomorohan diremehkan, dang lomorohan sidak terpur, tetapi justru lomorohan ni debata mernida bangsui ima disegani mudak pakai itu kembali kepada bangsa yang disegani. Moro na tua nama dok, saya muda-muda rohani atau rasmagida yanakon. Saya muda-muda rohani debata mida bangsone tungdi hahulongi dong. Ay manang pigahadi pihata do patugana say marningo do piao inasida malala do ati-atik ko taringo tu ibana marpangulay hidro aku mida ibana ninna Jehovah ido na tida siyan ayat sada satu ayat 20 adong roha marpangulay hiyo bahwa Tuhan ibasona to kengani saya mula hula dorohan di bata marida bangsui bema mono bangso na pinili so na toras di dan benci na toras kepada anak-anak sekalipun anaknya nakal tetapi hati pikiran jiwa ni na toras mudah manian saya hidup benda saya hidup na tua-tua saya mula hula dorohan so na mangusap napatan na so na tay dadak kaya putus solong ni rohani na toras na yanak. So kung nang debata tu kita. Yung benadong sa da anekdot, mariti sa da suku-suku sono. Sa somal tabigi di anekdoti. Suku-suku na, adong do nasotar patu pa di bata. Jujur madita, pasti do kono taro mga lusi, dan adong nasotar patu pa di bata. Ito sa jarok, edeng mustahil bagi Tuhan sinitar pa ni. Alay ko ni otot taro, alay adong do nasotar patu pa di bata. Adong, ahamay. Kita jo mga lusi kama. Alay mo so na madok, adong do nasotar patu pa di bata. Adong, ahamay. Allah tidak bisa berhenti mengasihi engkau. Nasotar patu pa di bata ima dang tarbahisa so makahulungi kita makahulungi yo. Ima nasotar patu pasa. Nasotar patu pa di bata di bagasang ultima dang tarbahisa so makahulungi bangsone so makahulungi. Ima sada barita las diroha na sumalin. Ternyata bahwa hapi balgani dosat bahwa hapi balgani bahaja hatot ta pangalahot ta hatakangot ta mangalo di bata alay ko tengok dang adong nasotar patu pa di bata adong ima ken dang tarbahisa so makahulungi yo. Yang goholong ni di bata dang kaya masoho siya kita kamang dota mina. Ido benaido sa sitong na ido si Johannes. Ibiddu dulu ay sa pronomi ay songono do holong ni rohan di bata tu portilio. Oh lado anak nasa sa dileon asa unang mago kanup na porsi di ba asa hanguluan nasa liling na. Luar biasa. Noang gabi do sada na taida di bagasan ngulutan sudi hita majalo barita lasni roha barita nang songkop tu hita ikon ingotot takamang dot paminang bohape balgani dosam bohape balgani hajahatom dang sudah di bata makahulungi hidup benda dan buhita gabe menghukumi jolman alanya ala sabal-balgani hebat di dosa ditengok si Paulus suinahal gendusa na alay ternyata dipanggil di bata di ibahahulong di bata hidup benak nga ni saya taruh rupa ni las bohape hatakangot unang gabi pada usiap di bata ingok ma dihahulongi di bata do ho amang to inang tusongo dia pe ho na kia unang adong maduk songon na ninadiba ay pardusa ruaw so na puluman minggu halak na solo minggu ina merasa diri na halak ng budian ido ay halak na pardusa ido na rutin marminggu do pertanyaan ido halak na mandadusa na ala yang guna solo marminggu na solo pertanyaan na makilala yes di mana jalan makilala bedia kaya bilang ngolo marminggu ga ngolo be pertanyaan anong bedia di mana di mana tong ay halak na pardusa say robi tu parminggu do tu pertanyaan alay dia makadong dia na tay di bagasa tuku
ido nanang dono na tupangsoy. Tuhan selalu mengasihi. Dan itu yang kita perlukan. Sa sitong-sitong na buhay mabag kita buhay marnas ni roha dingulun ima molota kasta boto amang do tawina dihakulongi di bataina. Ido ikut tiopota buhay barita las di roha palor biasa di bagason dihakulongi di bata. Ido di doksara nagistar. Walau hidup saya hancur penuh derita, walau seluruh hidupku di dunia ini membenci dan mengucilkan saya, walaupun seluruh manusia mendakwa saya sebagai orang yang paling jahat, dan apapun kata orang terhadap saya, saya tidak peduli. Selama saya mengetahui dengan pasti bahwa Tuhan mengasihi saya. Itu belkamanggot pangina. Alam hidup dia itu rupati. Ay marpamwa tido so aku mida hata-hata na sidey. Jaladang de ingoto putusa na sidey. Tadi amak kadongan dan natawi itu rupati. Dang diingot jala dihalupa. Tuhan mau mengembalikan sukacita kita supaya sukacita itu tidak hanya sementara tetapi kekal. Saya dan nama saya ikut naginani di bata petudur holon na tubangsui ya be mangalehon badan ay baru manggati padan nang lilingi ay padan nang lilingi ima padan na mangutupati ni si musay nang mampu na sida nang buhay na sida sikok mangulahuni yo benedok ko ngani upaula hugati ma padan na baru ima sada badan na marlapatan badan ni dia me olong dan ubi comi mengunda konsikop sedina alai olong mak. Ido padan ne baru alani dilio debatado padan ne baru ima padan asini roha holong ni roha dan perula colme anggo patiki alai dilio debatado marhidi anak na Tuhan Yesus gabe sikap ni patiki. Ido ben na setarok asini roha dan alani patiki be homadu dan alani pati kibi ho dapat Allah sirwa dan alani pati kibi hita tarpas-pas alai asini ro kani ipatan marhiteiro dia makadonga saha porsyahon neng trupuko maddo tuita dia ma asini rohai ima molo olo hita porsya di Tuhan Yesus Kristus molo olo hita pabadia jala olo hita marpadan di padan nebaru ima songon holong Yesus do padan di patan ibagasa Yesus do dapat tidak asini rohai jalanunga marpangulahi di mata dilehon anak asasade ido ubainer nakayangani gabi sada proklamasi ni di batado proklamasi asini rohan na di babua tu bangsoi ido dah jadi arong masono sada barita nomor 20 ninna moding masalah amat jala jahat ma ibana subiru makilalam ibana sada na jahat pangalahona alai sahat ma ibana tupitu suruguinu moding alai dia bak suruh-suruh ni bagaimana makatai manusia didok imana kayangani dok tu ibana asa masuk ikon nama kartopoto jala masuk surga ala diperpudinai diparhatopot ibana dosana dohot pangalahona gabi dok matu ibana alani hapor syambi ala porsia ho di asini rohan di bata masuk mau ay marom 10 ay 10 ay malu maho molo di parhato po pamangami Tuhan Yesus Kristus na padua dia porsia rohan naun di pahehe di bata ibana senamate ay rohaido porsia asa hati ko orang pamanganido makatindakon asa Tuhan dan olah ini luar biasa dong
di parpulinay nakingay na jahat naung tayo nakingay di nang biro jolma alay di parpulinay di pasadya dakot ibana dosa na do pangalahona gabi taguari manakini dapotan albuha hamak kadong asaha por siya ido na gabi sada jaminan na niluniri batatoy di lehot turpukodo tu hita ima di pakkido manadda di bata tumadda ahusugot manadda dada kola kuboto alay makaporsay di salut nguluna memberi respon positif terhadap kolong nerohan di bata alani dia makadongan luar biasa dunak kengani namatay nampisudi magkilarahon untuk percaya bana alay ternyata di ujungnya dapat gabi amonangan dapat mana kini kedua merhide haporsion nasi diperbinai ia yakin dan percaya alanya makadongan gurang naik pihak abu benota ilustrasi taringot tu pamurahon turpuk tahun bui de benota taringot tu ima kisah pemain akrobat na berjalan di atas ni tali bui de benota lima taringot tu na manada nang songoda dana na porsia na dikapali gudang benota ilustrasi taringot tu turpukon alay bui ma akhirnya ni kun ipaingot tita asa manotong holong dirohan di bata sian mudana di pulu di bata di parsaran atau bangsa Israel jala sigup diradoti bangsui markiti perpadanan na dibuka isi Abraham saha tu zaman isi jirim saha tu tikion ido bainalaki ngani tod di ido na bangkuri gabi markiti tod di tarjalo hitama nguru ne baru manada di bata bangulakon lomo ni rohan di bata maka porsiaing di bata alani tahapo si di bata tatadda madalan na siyan na bangulahon lomo ni rohana hatana do person asa sadala do haporsiaw do babahinata amen mauliate madiho ali Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami marhiti hatam amen